A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux Ziouv nyei jiu-baang, dongh Ziouv longc Ziouv Yesu Giduc zuoqc daaih nyei jiu-baang, yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En, ih hnoi aengx caux jienv mbuo lomh nzoih ndau wuov hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, naaiv caamx nyei ziangh hoc nor, mbuo za'gengh oix zuqc qiemx zuqc laanh daux gaux weic laanh, yaac qiemx zuqc daux gaux weic lungh ndiev mienh buangh nyei sic, weic zuqc mbuo haiz yaac mangc fangx mbox fienx daaih taux lungh ndiev buangh zuqc kouv nyei jauv. Mienh goiv yienc jienv mingh ngaengc Tin-Hungh nyei jauv, buangh zuqc mbiungc wuom yiemx, buangh zuqc ndau dongz ndau mbaang, hoic maengc nyei jauv. Yaac fih hnangv nyei, ziex norm deic-bung maaih mborqv jaax, hoic jaax. Naaiv deix yietc zungv bun mbuo jangx zuqc Yesu gorngv nyei waac. Taux setv mueiz nyei hnoi, mienh za'gengh hnyouv ngaengc, yaac laanh doix-dekc laanh, yaac doix-dekc Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux lungh ndiev nyei jauv nor, bun mbuo oix zuqc maiv la'kuqv Ziouv Yesu njaaux nyei waac, oix zuqc mbenc ziangx zuov Ziouv daaih nyei hnoi. Yaac fih hnangv nyei oix zuqc jouh Tin-Hungh daux gaux weic dongh siouc kouv nyei mienh muoz, dongh buangh zuqc naaiv deix jauv hoic nyei jauv. Mbuo zuqc maiv la'kuqv daux gaux weic. Ndaangc mbuo jiez gorn muangx zunh doz nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, juangc jienv daux gaux weic dongh siouc kouv nyei mienh muoz, dongh zuqc ging-borqc hoic maengc nyei mienh, ziex norm guoqv zuqc maaih mborqv jaax nyei jauv, liuz maaih ziex dauh zuqc guangc maengc, yaac maaih ziex norm guoqv zuqc wuom yiemx fai buangh zuqc domh nziaaux loz cuotv ndau mbaang nyei jauv loz-haaix. Weic naaiv mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih taaih meih. Lungh ndiev nyei nyutc zeiv za'gengh oix zuqc jiex. Baamh mienh yiem naaiv baamh gen se dangh baav hnangv, ei jienv Ziouv njaaux nyei waac. Yie mbuo se yiem nie benx daaih, maiv lauh yaac aengx nzuonx mingh benx nie, ei jienv Ziouv Ging-Sou njaaux nyei waac. Mv baac yie mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc nzuonx mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh siemv yaac dingc ei yie mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei. Weic naaiv, haaix dauh dongh sienx meih nyei mienh, yiem wuov norm hnoi ziouc duqv caux Ziouv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, baamz nyei zuiz yietc zungv oix zuqc ndaam-dorngh, oix zuqc dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Naaiv se Ziouv jaa-ndaangc gorngv ziangx nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc cuotv daaih, maaih hoic maengc nyei jauv, wuom yiemx, borngz nziaaux, ndau dongz, fai maiv gunv mborqv jaax nyei jauv, maaih ziex norm guoqv ih zanc lungh ndiev goiv yienc yaac lunc jienv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh, bun yie mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh maaih cong-mengh hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, hnangv haaix nor mbenc ziangx mbungh jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Weic naaiv tov Tin-Hungh ganh korv-lienh lengc jeiv ih hnoi yie mbuo yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, juangc jienv muangx zunh doz waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv dorh, bun joux-joux waac zunh nyei doz yiem Tin-Hungh daaih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh bun ndau wuov muangx nyei yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei hnamv, mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, weic bun ninh mbuo aengx haih goiv hnyouv sienx wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh ceix fuqv Ging-Sou nyei waac weic njaaux, weic kuinx, yaac yungz yie mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux yiem sienx fim oc Ziouv aac. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Yie mbuo jiez gorn ih hnoi tov Ziouv caux jienv dorh yie mbuo. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi Ko^lo^si 3 zaang 12 mingh taux 17 yiemc. Ko^lo^si 3 zaang 12 mingh taux 17 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh hnamv meih mbuo yaac ginv meih mbuo daaih benx ninh ganh nyei cing-nzengc mienh. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh nyiemc ganh zoux faix, suonc dingc hnyouv, suonc dingc suonc eix yaac maaih noic diev. Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Maiv daan mbuoqc naaiv, yaac oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. Oix zuqc longc Giduc bun daaih nyei baengh orn gunv meih mbuo nyei hnyouv, se weic bun meih mbuo maaih naaiv nyungc baengh orn. Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih benx yietc norm sin, yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv, ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh, yaac oix zuqc baaux singx nzung caux ceng Tin-Hungh nyei nzung, caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, longc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux Tin-Hungh hnamv yaac ginv daaih nyei mienh. Tin-Hungh hnamv yaac ginv daaih nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, meih benx Tin-Hungh hnamv yaac ginv daaih nyei mienh. Se gorngv Tin-Hungh maiv hnamv meih, maiv ginv meih daaih nor, meih maiv haih duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Meih maiv haih duqv daaih taux sienx Yesu. Mbuo daaih sienx Yesu duqv weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo benx zoix yungz daaih nyei mienh, mbuo benx Giduc mienh se weic zuqc Tin-Hungh hnamv yaac ginv meih fai ginv mbuo daaih. Zeiz nyei fai? Naaiv se benx Tin-Hungh nyei domh en. Weic naaiv Tin-Hungh ganh ginv mbuo daaih benx ninh nyei cing-nzengc mienh. Maiv zeiz weic mbuo zoux nyei kuv sic, weic ninh ganh hnamv mbuo. Hnangv naaic, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux puix Tin-Hungh hnamv mbuo? Baulo fin-saeng fiev yiem naaiv Ko^lo^si 3 zaang 12 mingh taux 17, mbuox mbuo taux buo biei nyungc dongh longc jienv bun taux mbuo dongh Tin-Hungh hnamv nyei mienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Da'yietv, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv hnamv mienh. Zoux hnyouv ndaauv hnamv mienh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Da'nyeic, oix zuqc longc Giduc bun nyei baengh orn gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Da'faam, oix zuqc zaangh Giduc nyei doz yiem mbuo nyei maengc. Da'feix, oix zuqc dengv Giduc nyei mbuox zoux nyungc-nyungc, fai oix zuqc kaux fai bangc Giduc nyei mbuox yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nzuonx daaih mangc taux da'yietv nyungc, hnangv haaix nor zoux hnyouv ndaauv hnamv mienh. Yiem 12 yiemc mingh taux 14 Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh hnamv meih mbuo yaac ginv meih mbuo daaih benx ninh ganh nyei cing-nzengc mienh. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh nyiemc ganh zoux faix, suonc zingh suonc eix yaac maaih noic diev. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc jiez gorn se yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh ganh hnamv, Tin-Hungh ganh ginv, Tin-Hungh ganh tengx nzaaux mbuo benx cing-nzengc mienh. Naaiv se benx Ziouv zoux nyei gong. Mbuo maiv zuqc zoux haaix nyungc weic bun mbuo cing-nzengc. Mbuo maiv zuqc zoux haaix nyungc weic bun mbuo benx hnangv nor mienh longx mienh. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh njoux meih, hnamv meih, tengx meih, nzaaux meih, fioux meih cing-nzengc daaih. Mbuo ganh maiv haih fioux mbuo ganh cing-nzengc, zeiz nyei fai? Mbuo maaih nyei zuiz mbuo ganh maiv haih bun zuiz ndutv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dongh hnamv yaac ginv mbuo daaih. Da'yietv mbuo oix zuqc zoux hnyouv ndaauv hnamv mienh. Weic zuqc Tin-Hungh ganh ginv mbuo. Tin-Hungh ginv yaac hnamv mbuo ndaangc. Weic naaiv mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Hnangv Ging-Sou gorngv, oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh, nyiemc ganh zoux faix. Naaiv se weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Mbuo oix zuqc hnamv mienh, zoux hnyouv ndaauv, se oix zuqc guangc mienh nyei zuiz, hnangv Giduc guangc mbuo nyei zuiz. Yiem 13 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor guangc laanh zoux dorngc nyei. Fai meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zien hnamv nyei mienh, Tin-Hungh ginv yaac hnamv nyei mienh, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, guangc laanh nyei zuiz hnangv Giduc guangc mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv taux oix zuqc guangc mienh nyei zuiz liuz maiv haih guangc, mbuo zuqc hnamv taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc mbuo nyei zuiz nor, mbuo ziouc haih guangc mienh nyei zuiz. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo guangc mienh nyei zuiz hnangv Giduc guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zuiz-mienh qiemx zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh zungv guangc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo weic haaix diuc maiv haih guangc mienh nyei zuiz? Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Weic naaiv oix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Zoux hnyouv ndaauv nyei mienh ziouc haih guangc zuiz bun mienh. Yiem 14 yiemc Ging-Sou gorngv, maiv daan mbuoqc naaiv, maiv daan zoux hnyouv ndaauv, maiv daan guangc mienh nyei zuiz, mv baac oix zuqc zoux nyei se haaix nor? Oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. Haa^le^lu^yaa, aamen. Naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh se maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, naaiv se benx gorn-ndoqv. Se gorngv meih maaih hnyouv hnamv mienh nyei hnyouv nor, meih maaih hnyouv ndaauv hnamv mienh nor, meih haih guangc mienh nyei zuiz. Meih haih haaix nor? Korv-lienh mienh. Weic zuqc Yesu maaih naaiv nyungc hnamv. Tin-Hungh maaih naaiv nyungc hnamv cingx ginv mbuo, maiv gunv mbuo benx zuiz-mienh. Tin-Hungh maaih naaiv nyungc hnamv cingx daaih njoux mbuo, maiv gunv mbuo maiv zeiz dunh yunh nyei mienh. Tin-Hungh maaih naaiv nyungc hnamv, Tin-Hungh cingx daaih korv-lienh mbuo, guangc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zipv Ziouv hnamv yaac ginv nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, maaih naaiv nyungc hnamv, jaa tipv hnamv yiem mbuo nyei hnyouv. Zipv Tin-Hungh nyei hnamv, jaa tipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo haih guangc mienh nyei zuiz, mbuo haih zoux hnyouv ndaauv, mbuo haih haaix nor laanh guangc zuiz bun laanh duqv. Tov Ziouv korv-lienh tengx weic haaix diuc sienx Ziouv nyei mienh maiv haih guangc zuiz bun mienh fai bun ganh dauh, weic zuqc mbuo maiv maaih hnyouv hnamv mienh. Mbuo hnamv mienh nyei hnyouv maiv nangc gaux. Hnamv mienh nyei hnyouv gauh zoqc dongh oix nongc mienh nyei zuiz. Hnamv mienh nyei hnyouv heng jiex ndaangc, zoux bun guangc zuiz bun mienh nyei jauv gauh hniev, cingx daaih bun mbuo maiv haih zoux hnyouv ndaauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv korv-lienh mbuo dauh dauh mienh muoz, bun mbuo dongh Ziouv hnamv yaac ginv daaih nyei mienh oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, hnangv Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv bun mbuo nor. Da'nyeic, longc Giduc bun nyei baengh orn gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Longc Giduc bun nyei baengh orn laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, oix zuqc longc Giduc bun daaih nyei baengh orn gunv meih mbuo nyei hnyouv, se weic bun meih mbuo maaih naaiv nyungc baengh orn. Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih benx yietc norm sin, yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh longc Yesu ginv meih daaih, bun meih benx yietc norm sin juangc Giduc nyei sin, se benx jiu-baang. Weic naaiv meih oix zuqc longc Giduc bun nyei baengh orn gunv jienv meih nyei hnyouv benx yietc norm sin caux jiu-baang, caux ganh dauh laanh zipv laanh, laanh guangc zuiz bun laanh, laanh tengx laanh, laanh njoux laanh, korv-lienh laanh. Naaiv se benx yietc norm fangx yiem jiu-baang gu'nyuoz. Liuz bangc kaux Tin-Hungh bun Giduc bun nyei baengh orn laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh weic dongh Tin-Hungh korv-lienh mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic, meih haih laengz zingh Tin-Hungh duqv nyei fai? Meih haih juangc jienv caux ganh dauh yiem jiu-baang duqv nyei fai? Laanh zipv laanh duqv nyei fai? Maiv gunv ninh mbuo hnamv ganh nyungc, bieqc hnyouv ganh nyungc, maaih fiem-fingx maiv fih hnangv, mv baac ninh mbuo benx Tin-Hungh hnamv yaac ginv daaih nyei mienh, juangc yietc norm sin. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh hnamv yaac ginv daaih nyei mienh. Da'yietv oix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Da'nyeic longc Giduc nyei baengh orn gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Da'faam zaangh Giduc nyei doz. Zaangh Giduc nyei doz yiem buangv hnyouv. Se gorngv mbuo benx Ziouv hnamv yaac ginv daaih nyei mienh nor, oix zuqc zaangh Giduc nyei doz. Giduc nyei doz dongh benx zien leiz, haih njoux mbuo nyei maengc, haih ceix mbuo nyei maengc, haih kuinx mbuo, haih dorh mbuo, haih njaaux mbuo. Naaiv se Tin-Hungh nyei doz. Giduc nyei doz se Ging-Sou nyei waac. Giduc nyei doz se Ging-Sou nyei 66 buonv naaiv deix njaaux nyei waac. Se gorngv mbuo zaangv jienv yiem hnyouv, yiem buangv hnyouv nor, mbuo ziouc laanh haaix nor haih njaaux laanh, laanh ziouc haih kuinx laanh, mbuo ziouc haih ceng Tin-Hungh, mbuo ziouc haih laanh juangc jienv zoux leiz-baaix, haih laanh juangc jienv ceng Ziouv, baaix Ziouv, taaih Ziouv. Yiem 16 yiemc Ging-Sou nor gorngv, Ging-Sou gorngv, oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh. Mienh muoz-doic, mbuo haih njaaux ganh dauh duqv, mbuo oix zuqc maaih Giduc nyei doz ndaangc. Mbuo oix zuqc zaangh Giduc nyei doz ndaangc. Oix zuqc maaih Giduc nyei doz yiem buangv mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih njaaux mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex dauh Giduc mienh maiv kangv doqc Ging-Sou, maiv kangv hlo faaux yiem sienx fim, oix njaaux mienh, oix dorh mienh, oix zoux fin-saeng, oix dorh mienh, oix benx zoux bieiv, mv baac maiv maaih Ging-Sou nyei waac, maiv zaangh Ging-Sou nyei doz, maiv zaangh Ging-Sou nyei waac, hnangv haaix nor haih njaaux mienh, hnangv haaix nor haih dorh mienh? Se longc ganh nyei aapv eix, longc ganh nyei hnyouv dorh mienh, weic zuqc Tin-Hungh nyei jiu-baang kuv fienx, Tin-Hungh nyei jiu-baang se longc Ging-Sou nyei waac dorh, maiv haih longc baamh mienh nyei banh zeic dorh, maiv haih longc baamh mienh nyei cong-mengh dorh. Se gorngv maiv longc Ging-Sou nyei waac dorh Ziouv nyei jiu-baang nor, jiu-baang oix mbaang yaac waaic nzengc. Weic zuqc maaih ceng-hlo nyei jauv, maaih aapv eix nyei jauv, weic zuqc maaih banh zeic baamh mienh nyei cong-mengh liuz doix-dekc Ging-Sou nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv weic haaix diuc sienx Yesu nyei Giduc nyei gorn maaih ziex norm gorn dongh maiv kangv longc Ging-Sou nyei waac, maiv kangv longc Giduc nyei doz, cingx daaih bun ziex norm gorn, maiv gunv benx Giduc nyei gorn fai sienx Yesu nyei dongh hnyouv gorn, yiem haaix yaac baac, se gorngv maiv longc, maiv zaangv Giduc nyei doz yiem buangv hnyouv nor, wuov norm gorn maaih la'nyauv nyei sic, maaih ziex nyungc zoux bun gorn maiv haih dongh diuc hnyouv, weic zuqc maiv zaangh Giduc nyei doz yiem buangv hnyouv, cingx daaih zoux bun gorn nyei mienh fai jiu-baang mienh gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh. Laanh maiv haih njaaux laanh, laanh maiv haih kuinx laanh, weic zuqc laanh maiv zipv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv yietc norm fangx dongh mbuo buatc liuz haaix nzauh taux ziex norm Giduc mienh nyei gorn fai ziex norm jiu-baang. Se gorngv jiu-baang nyei mienh maiv zaangh Giduc nyei doz buangv hnyouv nor, maiv haih laanh njaaux laanh, maiv haih laanh kuinx laanh, yaac maiv haih baaux nzung ceng Ziouv, maiv haih ceng Tin-Hungh, maiv haih gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv haih laengz zingh Tin-Hungh, maaih la'nyauv nyei jauv. Meih njaaux yie, yie maiv muangx. Yie njaaux meih, yie gorngv meih maiv muangx. Meih gorngv yie yaac maiv muangx. Weic zuqc mbuo maiv zaangv Giduc nyei doz, weic zuqc mbuo maiv maaih Ging-Sou nyei waac, mbuo mienh cingx daaih maaih hnyouv ceng-hlo. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz. Se gorngv mbuo haiz naaiv deix kuv fienx, ih hnoi Tin-Hungh mbuox meih, mbuox yie, Tin-Hungh hnamv meih, ginv meih daaih, weic oix bun meih zaangh Giduc nyei doz yiem buangv hnyouv. Naaiv longc jienv, bun meih zaangh Giduc nyei doz yiem buangv hnyouv ndaangc. Liuz, meih haih laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh duqv. Meih haih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Oix zuqc baaux singx nzung caux ceng Tin-Hungh nyei nzung, aengx caux Singx Lingh bun benx daaih nyei nzung, longc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo haih zoux leiz-baaix, haih ceng Tin-Hungh. Yiem dongh mienh fiev daaih nyei nzung benx hymn fai yiem ndo wuov mbuo nyei nzung siqv baaux nyei nzung, fai yiem ndo wuov nzung nangv dongh mienh faan daaih fiev daaih ceng Tin-Hungh nyei nzung, fai dongh mienh maiv gaengh duqv fiev daaih, Singx Lingh bun meih haih ganh baaux cuotv benx nzung ceng Tin-Hungh yaac duqv. Naaiv se ninh nyei eix leiz. Naaiv se dongh Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong bun meih maaih hnyouv haih ceng Tin-Hungh. Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung se dongh naaiv. Singx Lingh bun meih caux yie haih benx cuotv nzung ceng Tin-Hungh duqv, fai haih longc nzung siqv fai nzung haaix nyungc yaac baac, benx hymn, Janx-Taiv waac เพลงชีวิตคริสเตียน, fai benx ndo wuov nzung nangv dongh mienh fiev daaih, faan daaih longc ceng Tin-Hungh. Naaiv weic zuqc mbuo zaangh Giduc nyei doz yiem buangv hnyouv, ziouc haih juangc jienv ceng Tin-Hungh, haih juangc jienv zoux leiz-baaix. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh, dongh Tin-Hungh hnamv yaac ginv daaih nyei mienh. Nqa'haav da'feix se dengv Giduc nyei mbuox zoux nyungc-nyungc, fai kaux fai bangc Giduc nyei mbuox, bangc ninh nyei qaqv, bangc ninh nyei hatc maaz zoux nyungc-nyungc, mv zeiz bangc mbuo ganh. Yiem 17 yiemc Ging-Sou gorngv, maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux. Meih oix zuqc dengv Giduc nyei mbuox zoux maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo dengv Giduc nyei mbuox bun cing, mbuo laengz, mbuo nyiemc bun Yesu duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo kaux ninh, bangc ninh. Maiv zeiz kaux mbuo ganh, mv zeiz dengv mbuo ganh nyei cong-mengh, maiv zeiz dengv mbuo ganh nyei qaqv, maiv zeiz bangc mbuo ganh nyei cong-mengh banh zeic. Yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, yiem mbuo zoux nyei nyungc, Ging-Sou gorngv yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc maiv gunv benx faix-fiuv nyei sic caux dongh hlo haic nyei sic. Yiem mbuo zoux nyei nyungc souv jiez sin daaih, nyie daaih, mbuo jiez gorn daux gaux ndaangc oix mingh nzaaux hmien, oix cuotv jauv mingh haaix, maiv daan mingh hei maaiz diqv dien ga'naaiv, mbuo zungv oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox daux gaux goux jienv mbuo cuotv mingh maaih baengh orn, nzuonx daaih maaih baengh orn. Maiv gunv mbuo mingh zoux gong fai maiv gunv mbuo mingh ndeic, mbuo zuqc dengv Yesu nyei mbuox daux gaux tov Ziouv korv-lienh ziux goux jienv mbuo maaih baengh orn mingh nzuonx. Maiv gunv mbuo zuqc mingh mungv, mingh doqc sou, mingh zoux hnyouv, mingh caux mienh gorngv waac, mbuo duqv zuqc dengv Yesu nyei mbuox. Yiem mbuo zoux nyei, yiem mbuo gorngv nyei waac, hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv kaux bangc Yesu Giduc gunv dorh mbuo gorngv waac nor, nzengc camv fai nzunc baav mbuo nyei baamh mienh nyei aapv eix, oix gorngv ceng-hlo nyei waac, oix gorngv zoux maux nyei waac, oix gorngv haaix nor zitc zuiz mienh nyei waac, oix gorngv waac-cou, oix gorngv waac-huv, weic zuqc maiv duqv dengv Yesu Giduc nyei mbuox zoux. Mv baac se gorngv mbuo dengv Yesu nyei mbuox zoux nor, mbuo oix bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei nzuih. Yiem mbuo gorngv nyei waac, haaix nyungc zitc zuiz mbuo maiv oix gorngv. Haaix nyungc maiv haih tengx mienh, mbuo ziouc nyaangc jienv. Haaix nyungc gorngv daaih benx waac-cou, maiv lamh longc, Singx Lingh oix tengx mbuo gunv jienv bun mbuo dingh njiec, maiv bun mbuo gorngv. Tin-Hungh nyei fin-mienh oix ziux goux jienv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih bun mbuo gorngv oix zuqc dengv Giduc nyei mbuox zoux. Baulo fin-saeng kuinx sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh yiem Ko^lo^si jiu-baang, bun ninh mbuo yiem naaic, ninh mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv nor bangc Tin-Hungh yiem ninh mbuo zoux nyei caux gorngv nyei. Maaih mienh gorngv, se gorngv mbuo maiv dorngc yiem mbuo gorngv nyei waac nor, wuov laanh mienh funx goux duqv ganh nyei maengc longx haic aqv. Mbuo mouz laanh mienh hungh hec zoux dorngc yiem mbuo gorngv nyei waac. Zeiz nyei fai? Mbuo gorngv waac siepv gauh camv mbuo hnamv cuotv nyei jauv. Maaih ziex dauh hnamv cuotv ziouc gorngv. Liuz maaih ziex dauh gorngv cuotv yaac maiv hnamv. Mv baac gorngv nyei, dongh maiv hnamv ndaangc gorngv nyei mienh nzengc camv. Gorngv daaih se maiv zeiz dengv Giduc nyei mbuox gorngv, ei mbuo ganh nyei hnyouv, ei mbuo ganh oix gorngv nyei jauv. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Ging-Sou gorngv, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo Giduc mienh dongh Tin-Hungh hnamv yaac ginv daaih nyei mienh, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh Zaangc Diex, bangc kaux Ziouv Giduc laengz zingh Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, ziouc haih laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei maengc maiv zeiz mbuo ganh, benx Tin-Hungh nyei en, benx Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei ginv daaih. Weic naaiv mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh yiem maanc sic, yiem mbuo maaih nyei maengc nyei nyungc-nyungc. Mienh muoz-doic aac, mbuo haih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei fai yiem mbuo nyei maengc? Tov Ziouv korv-lienh tengx bun mbuo haih kaux bangc Ziouv Giduc nyei mbuox laengz zingh Tin-Hungh, bun Ziouv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo gorngv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv meih yaac ginv meih daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Weic naaiv ninh oix meih zoux hnyouv ndaauv hnamv mienh. Ninh oix meih longc Giduc bun nyei baengh orn gunv jienv ganh nyei hnyouv. Ninh oix bun meih zaangh Giduc nyei doz, zaangh Ging-Sou nyei waac yiem meih nyei maengc, yiem buangv hnyouv, weic bun meih haih laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh, laanh ceng Tin-Hungh duqv. Yaac oix bun meih dengv Giduc nyei mbuox zoux nyungc-nyungc, kaux yaac bangc Giduc nyei qaqv nyei hatc maaz zoux nyungc-nyungc, yiem meih gorngv nyei, yiem meih zoux nyei, yiem meih laengz zingh Ziouv nyei. Naaiv se Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv yiem ih hnoi. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx Ging-Sou nyei waac yaac jorm hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv ceix fuqv Tin-Hungh hnamv yaac ginv daaih nyei mienh muoz-doic oc. Mbuo oix longc deix dien ziangh hoc daux gaux tov Ziouv korv-lienh yaac caux dongh yiem, bun mbuo nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo taan jiex Ziouv tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv yiemc Ging-Sou donv yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv yaac ginv yie mbuo daaih. Laengz zingh Ziouv nyei en, maiv zeiz yie mbuo ganh nyei cong-mengh banh zeic, mv baac Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh ginv weic bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Maiv gunv yie mbuo yiem haaix, maiv gunv mingh haaix ndau, benx haaix nyungc mienh, yiem haaix norm deic-bung, bun yie mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun yie mbuo zoux hnyouv ndaauv, hnamv mienh, hnangv Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo nor, bun yie mbuo longc Giduc nyei baengh orn gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo zaangv Ziouv nyei zien leiz, yaac zaangh Giduc nyei doz buangv yie mbuo nyei hnyouv, longc Giduc nyei doz kuinx laanh, njaaux laanh, yaac ceng Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic dengv Yesu Giduc nyei mbuox zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Maiv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc, ninh mbuo gorngv nyei waac yaac bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh dongh Ziouv hnamv yaac ginv daaih nyei mienh muoz, dongh ninh mbuo muangx yaac oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh, yaac ceix fuqv dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx daaih caux jienv sienx Tin-Hungh oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈 เมือง 有箱号 27，编码 50000。